Qu'à cela ne tienne, naa mi yi'oowo ka woɗɗi, naa mi yi'oowo ko woni e arde. Parce que si ko ɗum, si ko mi yi'oowo ɗum, haray no naa ɗoo mi wonnoomi. Jentitoɗen fermeté France on fii on anndu sonja mo ɓe woni ɗoo on e muɗum hannde ɗoo, e décision mo ɓe ƴetti on. Ça va au-delà wi'ugol ko protégugol intérêt français, ko uranium, ko nii e nii. Jentitee kamɓe kadi, ko tawata kon ɓee ɗaa yehi yani e piège on, waɗi e seyri cenɗe ɗen fow, kamɓe kadi France kon ɗum ɓe wi'i. Les forces françaises sont éduquées à ce genre de situation. Elles restent calmes et maîtrises de leurs forces, et maîtres de leurs forces. Donc la maîtrise sera là, mais je pense que très rapidement, il faudra faire comprendre à ceux qui manipulent ou ceux qui sont à la tête de la junte qu'il ne faut pas que ça déborde, parce que si nos personnels sont menacés et si nos équipements et autres installations sont menacés, bien sûr, les forces françaises ne se laisseront pas faire. Quand on a 1500 soldats quand même sur place, bon, je pense qu'il faut être raisonnable. Donc je pense qu'on est plus dans la manipulation des foules. Hein, c'est pas nouveau. En Afrique, ça se fait très fréquemment. Faire pression, ça fait partie du grand jeu de manipulation que nous avons entre la CEDEAO, la France et autres. Alors pourquoi aujourd'hui critiquer la France alors que la France, finalement, n'a pas dit grand-chose, hein, jusqu'à présent, hein ? Voilà. Donc c'est de la manipulation. Maintenant, il faut rester calme et serein et ferme. Bien sûr. Avec la Russie qui vient de réagir cet après-midi et qui s'est une nouvelle fois prononcée contre toute intervention armée au Niger. Ce n'est pas une surprise, c'est une réaction par rapport à la décision hier de la CEDEAO de éventuellement pouvoir recourir à la force pour déloger la junte qui s'est emparée du pouvoir. Nous pensons qu'une voie militaire de résolution de la crise au Niger pourrait conduire à une confrontation prolongée dans ce pays africain, ainsi qu'à une forte déstabilisation de la situation dans l'ensemble de la région du Sahara et du Sahel. Est-ce que vous pensez que là, on est dans une escalade ? Alors une escalade, pas forcément, puisque la Russie joue sa partition, c'est-à-dire en soutenant le Burkina Faso. Jentitee moƴƴa. Ko tawata kon gere on hinaa entre Niger e France. Ko homɓe e France woni e gerdude ka sous-région ɗon? Ko ko mi wowlunoo goy ko feƴƴi. Kono puisque min haray ko mi yewti kono yewni, jentitee observateur ɓe goo e commentateur ɓe goo ko yewti fii ɗum ɗon. Et le Mali, donc les juntes au pouvoir, qui elles, il ne faut pas l'oublier, sont soutenues tout de même par Wagner, et qu'elles restent en place grâce à Wagner, et que le Niger essaie plus ou moins d'essayer, en tous les cas pour l'instant, il n'y a eu que des rencontres de Saloum Modi, qui est un membre de la junte au Burkina Faso et au Mali, pour apparemment demander qu'il y ait des forces de Wagner également sur le territoire nigérien. Mais pour l'instant, on n'en est pas là. Il y a des forces de déstabilisation. Hier, la France a dit qu'elle soutenait la décision de la CEDEAO. C'est certainement ça qui a mis le feu aux poudres. De toutes les manières, n'importe quel argument qui est possiblement anti-français sera utilisé par les putschistes et ceux qui les soutiennent. Il y a des bataillons de volontaires qui sont en train d'être créés par les putschistes, justement pour faire face à une possible, eh bien, intervention de la CEDEAO. Pour l'instant, on sait que la réunion qui était prévue demain à Accra, au Ghana, a été reportée à la semaine prochaine. Donc il va y avoir Ah, ça devait être les chefs d'état-major qui devaient se réunir au Ghana demain. Les chefs d'état-major de la CEDEAO, à la semaine prochaine. La semaine prochaine. Parce que de toutes les manières, cette intervention, elle va prendre du temps. Ça ne se fait pas du jour au lendemain. Il y a, je rappelle, dans la CEDEAO des pays qui sont anglophones, francophones et lusophones. Il faut donc que ces pays, eh bien, s'organisent de manière commune. Et aussi, ce sont des pays qui n'ont pas l'habitude de combattre ensemble. Et on sait qu'en plus de la force en attente, il y aura des contingents, normalement, de différents pays, notamment la Côte d'Ivoire qui a annoncé un contingent, le Bénin et le Togo et le Nigeria qui seraient le fer de lance de cette opération. Mais pour le moment, l'opération n'est pas encore totalement organisée. Et de toutes les manières, on ne saura jamais quand cette intervention va avoir lieu, puisque l'intérêt de cette intervention, c'est l'effet de surprise, justement, pour essayer d'avoir la libération du président Bazoum. La projection de force ne peut pas se faire tout de suite. Ensuite, n'oublions pas qu'il y a la menace, je ne sais pas par qui d'ailleurs, de monsieur Bazoum aussi. Voilà, donc je dirais que même là, maintenant, extraire monsieur Bazoum sera extrêmement difficile, il aurait fallu le faire dès le départ. Maintenant que ce n'est pas fait, il va falloir gérer la crise avec la diplomatie, mais aussi avec la menace du bâton éventuel. Voilà. Dernière chance. Weltanoo ɗo moƴƴi Alqasimu, won ɗon ka ɓaawo page wiyetee ɗon Radio Guinée. Ko kanko waɗi o montage ɗo, ko kanko waɗi o compilation ɗo. Ko non journaliste ɓe ɓen e ɓe observateur ɓe, commentateur ɓe e analyste ɓe ɗo yewti fii mum. Ko ko mi wowlunoo fii mum. Conflit wonɗo Niger, no mi wiiri non encore une fois, na entre CEDEAO e Niger tun. Non, non, non. Na entre kañum kadi putschistes ɓe ɓen e France tun. Non, non, non. Ko entre Wagner e kañum communauté internationale o. Mo tawata ko ko mi wowlani on ɗo fow fuɗɗi ɗum gibi 2014, ko ɗum wona e régléde ɗo. Donc ko cheminement on, ko couronnement on, ko terminaison on wonɗen ɗo e muɗum, ko lannitagol mission on. Ko ɓurno sattude ko waɗanoma. Ko piiridugol e Russie, ko memmingol nun o gere, ko o ɗo ɓurno sattude. Anditen non on gere ɗon kañum kadi fof ɓe inno, non, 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 non. Russie waɗata, Russie attaquata Ukraine. Ɓay o attaque ɓe ni e gere on wuɗɗata ko une semaine haray o lanni. Plus d'un an, bientôt 2 ans, gibi gere on memmini. Aw ko ni kañum kadi wona e wi'ereede ɗo, gere on Niger memminotaako, huunde waɗataa, fus waɗataa, ɓe attaquataa. Commentateur ɓe ɓen ɓe explique manipulation de foule mo militaire ɓe woni e waɗude, argol instrumentalisa ɓe. Wi'a ko uranium français wona protégede, ko intérêt ji français ji ɗin ko ni e ni fiyo yimɓe ɓen immo ara attaque base on, ɓe ni ɓe tolérata ɗum. Ɓe mari sang-froid, ɓe maîtrisay hoore maɓɓe, kono mo ari attaque installation ji maɓɓe. Parce que ko contrat joƴƴini ɓe goy. Même si en faalaaka jooɗande maɓɓe nden e leydi nden, kono ko contrat signa. On contrat signaɗo ɗon, ko on doit respectede. Si ɓe iway ton ko dans en bonne et due forme ɓe ittirte e nder ton. Na argol ɗo tun parce que hiɗa faala doginde oɗa, ara joƴƴina oɗa, déshabiller Paul pour habiller Pierre. Non, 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 na non feƴƴirta ɗum. Justement, gendarme ndi mon ɗon, jentite yewtere makko nden, mais mi yiltito ɗo taw e anndingol ngol wondema attaque. Na wi'ugol ɗo tun hannde kadi décidama ɗo jour au lendemain hiɓe arde ɓe attaque. Non, non, non. Ko inete offensive militaire ko ko préparete. Ɓe ndaaray contour ji ɗin. Ko honto e honto woni force ji ɓee ɗoo ɗin? Ko honno ɗin force ji neutralisirte? Ko honde tuma ɗi neutralisete? Ko honɗum e honɗum habbete? Annditen non fewndo kam on e waɗde o direct ɗo. Crise économique on déjà fuɗɗike waɗde effet ji makko ɗin Niger ton. Fuɗɗike waɗde effet ji makko ɗin Burkina. Fuɗɗike waɗde effet ji makko ɗin Mali. Fuɗɗike waɗde effet ji makko ɗin hay Conakry, figurez-vous. Donc, ko honɗum raɗorto ndowru muɗum padal? Ɓe hawjata. Retenez non tun, Bazoum est tenu otage. Himo jogita, himo séquestra ɗum. Jentite non Antony Blinken, o mo mi yewti en ɗo fii mum, kanko kadi ko honɗum o jonni position makko on par rapport e CEDEAO. Anndintinen non, ɓe innuno CEDEAO on wona suffisamment en entente fii yo ɓe waawu décidude, parce que woɓɓe no inni wota men waɗu, woɓɓe no inni waɗen, ko ɗum ɓe wowlunoo. Ɓe yi'oyi hannde kadi ɗum ɗon desinike waɗay. Ɓe immoyi ɓe inni, "Non, non, non, ko seeɗaaɓe, ɓe wowlay ɗum ɗo tun woni." Wattane yila ɗo gibi waɗa sommet on. Panafricain ɓe ɓen fof ɓe wonino en panne, ɓe fof ɓe deƴƴi, ɓe fanki. Gibi ɗum waɗa communiqué jaari ñande wo, o CNSP no waɗi communiqué ñande wo ari ɓe adda tun wur, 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 wur. Sonko kon fof deƴƴino. Lagine deƴƴi, Mali deƴƴi, Burkina deƴƴi, Niger ka wowletaake ɓe deƴƴi. Hay manifestation ji ɗi wayi wano Sénégal ɗo ɗi deƴƴi, parce que ɓuyɓe ɓe yalti Niamey. Ɓe wiidi capital on hannde kadi mo kala heɓi ka hilni. Jentiton ɗen non kanko Antony Blinken ko honɗum o yewti. Une question, monsieur le secrétaire d'État, au sujet de la situation actuellement au Niger. Quel est le rôle que jouent en ce moment les États-Unis ? Participez-vous aux efforts de négociation ? Nous sommes derrière les efforts de la CEDEAO en Afrique pour essayer de rétablir l'ordre constitutionnel au Niger. Et donc nous œuvrons de façon diplomatique à soutenir leurs efforts. Je suis en contact régulier avec des leaders en Afrique, avec la CEDEAO même, avec l'Union africaine et puis évidemment avec nos partenaires en Europe, y compris la France. Jentite français Antony Blinken nden. Accent fes alaa e mayre. Ɗum on no waɗa goy yo yaaw, kono accent fus alaa e nder yewtere makko ni. Jentite no woni e wowlirde français makko on non, no woni e raisonnirde non, institution ji ɗi o woni e yewde fii muɗum ɗin, Union africaine, CEDEAO, jentite ko woni e wowlde kon. Donc nous, comme d'autres pays, nous essayons d'avancer la diplomatie pour qu'il y a le retour à l'ordre constitutionnel. Ce que nous voyons au Niger est extrêmement désolant et n'offre rien au pays et au peuple du Niger. Au contraire, c'est une interruption, l'interruption de cet ordre constitutionnel nous met dans une position, nous et bien d'autres pays, où il faut qu'on arrête notre aide, notre soutien, ce qui n'arrangera pas les choses pour le peuple du pays. La négociation pour éviter une intervention militaire. Et il est sûr que la diplomatie, c'est le Jentite no woni e échappirde question on non. Ko diplomate jo woni e yewtude, ko politicien jo woni e yewtude, jentite ko wowli kon. Moyen préférable de résoudre ces situations. C'est la démarche actuellement pour la CEDEAO. C'est notre démarche. En tout cas, nous soutenons les efforts de la CEDEAO pour essayer de rétablir l'ordre constitutionnel. Et est-ce que le millier de soldats américains présents sur le sol du Niger a vocation à rester sur place ou à être retiré ? Écoute, je ne peux pas rentrer dans l'hypothèse en ce qui concerne l'avenir. L'important, l'essentiel, c'est ce retour à l'ordre constitutionnel. C'est pour cela que nous œuvrons en ce moment. La suite, nous verrons. Monsieur le secrétaire. Voilà. La suite, nous verrons. CEDEAO fotti, men attaquay. Union africaine validi, meɗen tawti on attaqué. Communauté internationale on, ko communauté France on, c'est-à-dire l'Union européenne, États-Unis. Ɓee ɗoo ɗiɗi non men jentintini on ka ɓe wowli. Jooni non, aren non e point mo wonɗen huɓintinirde hannde yewtere nden, nattiren ko lutti kon janngo si Alla jaɓi. Yewten fii ɗii mesure ji ɗi France ƴetti ɗoo contre les visas. Ɓe inni hannde kadi ɓe jonnataa visa o iwɗo on Mali e iwɗo on Burkina. Mali ka tappugol maɓɓe ɓernde direct ɓe immi ɓe inni, "Aw menen kadi on jonnetaake visa." D'accord. Mais yewtiren hakkil. Ko Mali en ɓe njelo immotoo ara Mali fii tourisme e fii ɗaɓɓere. wi'en ko wonɗo e arde ɗon golla tigi tigi Malienjo. Françaisjo iwa France, ma iwa Belgique, ma iwa Angleterre, ma iwa États-Unis. Ko ɓe njelo hannde ɗo woni ɓen wonɓe e arde Afrique, particulièrement Burkina e kañum Mali ɗon. Déjà, gibi situation sécuritaire on men mini, ɓe interdisani no population ji maɓɓe yahugol Tombouctou. Ko ɗon ɓe mari ka yahetee visiter fii tourisme. Ɓe accino yahugol ton. Jooni non, yo kamɓe ɗo ɓe innu wondema ɓe interdisani Françaisjo immagol ara kamɓe. Ko hombo ɗum ɗon sonjata tigi tigi? Hakkil mooɗon. Hara en iwii ka émotion, hara en iwii ka passion. Ɓeeɗa wi'i goɗɗo heɓataa visa ara. Jooni non étudiant ɓe ɓen ka Campus France, hiɗen anndi ko ɗon ɓe arata ɓe jannga. Hay gollooɓe maɓɓe ɓen, travailleur qualifié, ko ɗon immotoo ara, memminiiɗo wo mahin Faransi, aññi Faransi taala, memminiiɗo wo. E mbaramma visa soto, paro visa haray ɓe walta wiide hay Paris, ko paro ɓe wiyata. Ɓee ɗoo hannde kadi innee ɓe heɓataa visa. Hiɗen anndi conséquence ji ɗin ko njelo ɗoo faalaaɓe yaade ñawndoyagol ton woni e salaneede ñawndegol. Ɓee ɗoo hannde kadi ko ɓe heddori ko Algérie, Tunisie, Turquie. Na doy hay Russie ɓe yaata ñawndagol. Parce que ɓe immotaako ɓe yaha ñawndoyagol Russie ton. Kono ko honto woni ka ɓuri yurmude kon, parce que ɗum ɗoo kirɗaa. Ko tuma tawi leydi maaɗa ndin ɓe acciino arde e mayri. An non ñande woyɗa yaade ka leydi on ɗon, o fermana ma dambugal ngal, wi'a an kadi a fermi. Anndi ɗum no waawa kasoojo ka wonata ka nder kaso nder ton. O muuƴe yahugol ɓaawo hoggo, o inna fii ɓay mo mettinande hannde kadi ɓe wonɓe ka yaasi, o jooɗoo nder ton, o raahoo ka nder ɗuma makko nder ton. Ko mbo ɗum sonjata? Kanko woni jooɗodaade e luurindir nder ɗon. Est-ce que ɗum sonja e gardejo wonɗo on ka yaasi? O inna en mesure de représailles. Ɓay tun ɓe accaali mi yalti. Ɓe accaali mi yalti mi coofoyi. Hannde kadi mi beebay ka mi jooɗi nder ɗo. Yaafoɗon lan mi wowlira piiji ɗin no ɗi woni non. C'est dire ko ɗo sendi émotion on e intelligence on. Mais naa ɗo tun ɓe woni e haaɗude. Ko honɗum kadi ɓe décidi? Parce que mi yi'u ɗum ɗo vidéo ji, Malien ɓe ɓen tigi ka woni e expliquude. Hannde ɗo kamɓe diaspora on, mbuuɗi ɗi ɓe naɓanta ɗin tun Mali ɗin hino tawa hannde ɗo ko souteni économie Mali on, économie Burkina on. En fop hiɗen anndi ɗo ni Western Union, Ria, e Orange Money, e ɗum a honno MoneyGram, ɗi mbuuɗi ɗo tun ko immete naɓe Afrique on. Hiɗen anndi ɗum ko jelu. En terme d'apport, diaspora on ko naɓanta. Jooni non, si tawii an wonɗo on Afrique, ko si a imminoke a ari a soodi otowal ma, parce que hiɗen anndi Belgique no mari nokkuure hay wi'eteende Belgo-Malien. Ka otooje ɗen embarquete. Belgo-Malien, ko Malien ɓe ɓen arno udditi nden nokkuure ɗo. Hannde ɗo kono ko Guinéen ɓe ɓen ɓuri wonde ɗon présent. Kono Belgo-Malien, Belgique, Bruxelles. Ko njelo woni arde ɗon ɗaɓɓa nguuru e muɗum. Otooje wonaaɗe tippineede, ɗum a honno Lomé, wonaaɗe tippineede Cotonou, fii yo ɗe yaw Mali, fii yo ɗe yaw Burkina, fii yo ɗe yaw ka ɗe yaata ɗo fof. E Niger. E ɗen wonaaɗe tippinireede Ghana, e ɗen wonaaɗe tippinireede Dakar, e ɗen wonaaɗe tippinireede Conakry. C'est-à-dire Accra, Conakry, e ɗuma, e Dakar. Ko ɗe njelu. Jooni non ɓee ɗoo ko si ɓe heɓii visa, ɓe yehii ɓe sooda otooje ɗen ɓe adda. Vol ji hannde ɗo interdisama ton. Ko mo perdata ɗo tigi tigi e hakkille mooɗon? Ko France woni e perdude, kaa ko Mali woni e perdude? Naa ɗo tun ɓe woni e haaɗude. Pour votre information, réunion waɗi hecciyankin. Mo mi jonnata kontuuji makko on. Ɓe décidi kala an iwɗo e ɗi pays ji ɗo. Mali, Burkina, et même la Guinée, Niger tawnaaka ɗon taw. Si kaydiiri maaɗa ko a wonɗo a résidence hara ko ya renouvelu, sa yahoyi ka mairie renouveloygol ɓe jonnete hannde kadi difficulté ji. Entre autres, hannde kadi ɓe ndaara e réseaux sociaux ji ɗin. Eɗen anndi États-Unis déjà no waɗde on mesure. États-Unis si aray naata, si ɗa lanndaade visa fii pays maɓɓe on, ɓe lanndoto ma si ɗa mari réseau social. Jonnaa ɓe lien on réseau social ma, innde ma nde marɗaa ton nden, ɓe yahay ɓe visita, ɓe ndaara nder ton. Kamɓe non hiɓe mari possibilité, hay si naa on ami, ɓe waawi yawde yi'a publication ji maaɗa ɗin, ɓe waawi yiltitaade hay ko publiunoɗaa ɓaawo ɗo ɓe yi'a. États-Unis, sa naata e nder ton, douanier ji on no mari ko ɓe innata kon, ko honno moodi Patriot Act. No jonni ɓe autorisation, ɓe wawma wiide déverrouille téléphone maaɗa on, ɓe ndaara message ji maaɗa ɗin, ko an e hombo échange. Ɓe ndaara amitié ji maaɗa ɗin, kamɓe ɗum ɗon déjà hino appliqué à États-Unis. Depuis maintenant plusieurs années, gibi ɗi attentat ji waɗi e depuis récemment ɗo. France kañum kadi waɗi réunion hecciyankin ɗo, mo mi jogaaki détail ji ɗin fof ma mi wawata ɗi jonnude. Ka décida, ono ressortissant ɓe iwde ɗe pays ji ɗo on. Si kaydiiri maaɗa ndin lanni, a yahoyii ka mairie renouveloygol ndi, ɓe yiltitoto e background maaɗa on, ɓe ndaara publication ji maaɗi wonɗa e waɗde ɗin, ɓe ndaara vidéo ji maaɗa ɗin. Si tawii ko an jooɗiiɗo ɗo, hiɗa France hannde ɗo, hiɗa wi'i ko a panafricain jo, ɓe wonɗa attaquude ɓen ka France, prépare moƴƴa de cawlu maaɗa kon. A hootoyay, hootoyaa ka leydi maaɗa.